Ljóst er að ýmiss konar neðanjarðar starfsemi á borð við eiturlyfjasölu og vændi þrífst í tengslu við framkvæmdirnar við Kárahnjúkavirkjun. Spurningar hafa vaknað fréttaflutning Ríkisútvarpsins af þessum málum og framkvæmdunum eystra. Talað spillingu og mútugreiðslur í þessu sambandi. Fréttastofa Stöðvar 2 hefur öruggar heimildir fyrir því að forstöðumanni og starfsmönnum Ríkisútvarpsins á Austurlandi hafi verið mútað í þeim tilgangi að þagga niður ýmiss konar hneykslismál er grasserað við Kárahnjúkavirkjun. Jafnvel er talað vændi og eiturlyf í þessu sambandi. Og það liggur beinast við að fara hér í Ríkisútvarpið og kanna hvort einhver fótur er fyrir þessu. Björn Málkvist. Getum fengið að tala við Björn Málkvist? Giuseppe, come here. Björn, er það rétt að ykkur hafi verið mútað af ítölskum verktökum? Er það rétt að ykkur hafi verið mútað? Það er greinilegt að það fæst ekkert upp úr þessu fólki hér, þannig að við þurfum greinilega að leita annarra leiða. Hafið þið orðið eitthvað vör við að einhverjir undarlegir hlutir séu á sveimi hjá Ríkisútvarpinu? Já, mér hefur fundist það upp á síðkastið. Þetta blasir nú við hérna út úr gluggann hjá mér og það er orðið svona alls konar fólk sem leggur leiði sína þarna núna. Konur sem kom og fara og þessi menn fara þarna inn með nýþungar töskur, ég veit ekki hvort er fíkniefni því eða hreinlega peningar bara, hvort það eru stútfullar af peningum, sko. Þeir mættu nú allavega hana draga fyrir gluggana hjá sér þegar hæst stendur, sko. Og það sjáum við fólki koma hérna út úr útarpinu, við skulum gá hvað að segja. Björn, hvað með þessar vændiskonur sem eru með þér? Björn, er það rétt að þið séu að nota eiturlyf í útsendingum? Það þýðir greinilega ekkert að reyna að ná tala þessu fólki. Það er í mjög annarlegu ástandi og ekki í standi til að tala. En ég held þér rétt að við ræðum við bæjarstjórann og athugum hvað hann segir. Því að þetta mál er orðið áberandi hérna í bænum. Já, þetta er náttúrulega ákveðin blettur á bæjarfélaginu þegar þetta fréttist að starfsmenn sem að vinna hérna hjá þessu virðulega fyrirtæki í Ríkisútvarpinu á Austurlandi, sem er nú starfsmenn sem að maður hélt að mættur ekki vamsitt vita, eru farnir að lifa hinum ljúfa lífi og eru það að gera það í raun og kostna verktakafyrirtæki sem er komið hérna inn á svæð og eru í raun í uppbyggingu en ekki í einhverju niðurrifi. Ég er tæknimaður hérna, já eða var tæknimaður. Starfsleysingin hefur nú aðeins breyst nú gegnum tíðina. Svo verið sem að eina sem ég á að gera núna er að flytja áfengi hingað inn. Guðs og lof þá er ríki hérna neðri hæðinni, annars verður maður alveg handóðin til í bakinu. Ég hef alltaf haldið fram og aldrei kvika frá því að segja virkjarnarframkvæmdir væru engu til góðs og það er bara að koma daginn. Áskurum ringi að nýlega byrja þessi fréttamaður hér á Ríkisútvarpinu. Er það rétt að þið lífið hér hinu ljúga lífi og það sé lítið unnið? Já, ég veit það ekki. Björn hringdi í mig hérna 20. desember og bauð mér í partí og það var ekkert minnst að það ég fengi rétt borga fyrir þetta. Svo fær ég bara að launa sjálfur. Og finnst þér þetta eðlilegt ástand? Þú verður að spyrja hann að því. Okkur tókst í dag að ná tali af forstöðumanni Ríkisútvarpsins á Austurlandi. Björn, er það rétt að innflytt síló hafi skaffað útvarpinu vændiskonur og eiturlyf? Já, ef þú ert að tala með þessar konur sem voru inni í gær, þá voru þetta nú fjarskyldar frænku mína sem voru í starfskynningu. En af hverju dönsuðu þær hálfnaktar hér upp á borðum út allt þarna upp í hljóðstofu? Já, þær fengu nú bara að vera með í útsendingu svæðisútvarpsins og við leyfðum að lesa veðrið og svona. Já, Björn, dansa í beinni útsendingu, þetta er hljóðvarp. Þú eru bara að spyrja þær að því, Ekki náðist í frænkurnar fjarskyldu, þar áttu ítrekaðar tilraunir. Þetta er Ágúst Ólafsson fyrir Stöð 2 á Egilsstöðum.